Hvala vam najljepša. Dakle, ovaj drugi panel će biti tematski usko vezan za prvi panel, tako da sigurno neka od vaših pitanja za koja smatrate da su ostala možda i neodgovorena, sigurno će biti kroz ovaj panel ili kroz diskusiju koja će uslijediti. Ovaj panel će imati jednu poprilično tešku notu u smislu da ćemo razgovarati o budućnosti bavljenja prošlošću. Tako da sagledat ćemo malo na koji način i šta trebamo da uradimo u procesu suočavanja s prošlošću u nekom budućem periodu, nakon što Međunarodni krivični sud okonča svoj rad, nakon što sav teret bude spao na domaće pravosuđe, čija uloga u suočavanju s prošlošću je nesporna. Dakako da i Međunarodni sud za bivšu Jugoslaviju, kao i domaće pravosuđe, kao i suđenja za ratne zločine na ovoj teritoriji koji su se desili u trećim državama, sve to je nesporno imalo veliki uticaj na procese utvrđivanja činjenica, pa možda je u nekom užem smislu i na same procese suočavanja s prošlošću. No ono što je realnost u kojoj mi svi živimo i sa kojom se mi svaki dan, prvenstveno vi koji sedite u ovoj sali, suočavamo, jeste da ti procesi suočavanja s prošlošću u nekom društvenom kontekstu, širijem društvenom kontekstu, možda su tek na početku, ako su uopšte počeli. Stoga, tokom ovog panela, uvaženi panelisti će govoriti i o tome šta i kako možemo učiniti više na tom pitanju, šta i kako mogu i drugi društveni akteri doprinijeti tom procesu i trebaju i moraju doprinijeti tome, a možda ćemo onda odgovoriti na pitanje jednog od panelista iz prethodnog panela koji je rekao da li mi možemo bolje od ovoga. Danas na ovom panelu su sa nama gospodin Martin Petrov, šef kabineta sekretara Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, Ibro Bulić, tužilac sa Tužilaštva Bosne i Hercegovine, zatim gospođica Nidžara Ahmetašević, novinarka, dr. Goran Šimić, član ekspertne radne grupe za izradu strategije tranzicijske pravde Bosne i Hercegovine, takođe profesor na fakultetu, i gospodin Dino Mustafić, pozorišni i filmski reditelj. Gospodine Petrov, da počnemo sa vama, s obzirom da vi dolazite sa Međunarodnog suda za bivšu Jugoslaviju koji okončava uskoro svoj mandat. Kakvo je vaše viđenje onoga što će se desiti u budućnosti u tom procesu utvrđivanja činjenica i suočavanja s prošlošću? Hvala, Aleksandra. Dobar dan svima. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ovdje s vama danas i što vam se mogu obratiti u okviru ovog panela. Govorit ćemo o aktivnostima nakon zatvaranja MKSJ i o nekim daljim institucionalnim aktivnostima. Mi smo čuli u prethodnom panelu mnoga očekivanja o tome šta je MKSJ mogao uraditi ili treba uraditi bolje. Čuli smo da postoji dosta nezadovoljstva o tome šta MKSJ nije postigao prema mišljenju određenih grupa. Međutim, MKSJ nikada i nije imao svrhu rješavanja svih problema koji su nastali kao rezultat sukoba u bivšoj Jugoslaviji. Tribunal je imao vrlo konkretan mandat i što je najbitnije, njegova namjera je uvijek bila da funkcioniše kao privremena institucija, da sudi najozbiljnije počinioce, da sudi počinioce najozbiljnijih krivičnih dijela i zločina u bivšoj Jugoslaviji i nakon toga da završi sa svojim radom, ostavljajući prostora domaćim pravosuđima da procesuiraju ratne zločine na nacionalnom nivou. To je upravo ono o čemu ćemo i govoriti u našem panelu. Kao što ste već čuli, rezidualni mehanizam za međunarodne tribunale je uspostavljen. To je način na koji je Vijeće sigurnosti omogućilo jednu institucionalnu platformu za nastavak rada MKSJ, koja će omogućiti domaćim pravosuđima da nastave sa procesuiranjem predmeta ratnih zločina. Institucionalni razvoj, ono što sam rekao na početku, je jedan relativno nov pojam. Mehanizam je uspostavljen u decembru 2010. i nastavit će sa osnovnim funkcijama MKSJ
i isto se odnosi i na tribunal za Ruandu. To nije neko iznenađenje jer je jasno da kada se tribunali zatvore, postoji čitav niz funkcija koje se moraju nastaviti, uključujući, što je veoma bitno, pomoć i podršku domaćim pravosuđima. Ova dva tribunala su usko surađivala sa Vijećem sigurnosti Ujedinjenih nacija i postoji i sada ovo novo tijelo o kojem ste vjerovatno mnogi čuli, ali ne znam da li znate o čemu se tu konkretno radi. Tijelo koje je uspostavljeno 1. jula 2012. Vrlo kratko. Radi se o jednom tijelu koje predstavlja jedinstvenu instituciju, ali sa dva odjela. Jedan je MKSJ, odnosno počet će se radom 1. jula 2013. sa sjedištem u Hagu, i jedan za Ruandu, odnosno za tribunal za Ruandu, izvinjavam se, i u sjedištu u Aruši. Taj odjel mehanizma je započeo sa radom u julu 2012. Što se tiče strukture, bit će vrlo slična strukturi MKSJ, imaće jednog predsjednika, jednog glavnog tužioca i jednog registrara, odnosno sekretara. Biće veoma mala, ali efikasna organizacija i imaće također privremen mandat, kao što je to bio slučaj i sa MKSJ. Jedna od osnovnih karakteristika mehanizma je sljedeća. Kao prvo, ne trebamo posmatrati ovaj mehanizam kao neki mali, mini MKSJ, jer ima mandat samo da nastavi sa osnovnim funkcijama tribunala, a o tome ću nešto kasnije detaljnije govoriti. Osim toga, funkcionisat će kao privremena institucija koja će i ocjena postojanja, potrebe za postojanjem tog mehanizma će se provoditi svake 2 godine. Mehanizam će započeti sa radom dok tribunal još uvijek postoji, tako da će tokom određenog perioda tribunal i mehanizam postojati u isto vrijeme, ali jedna institucija će imati nadležnost za odlučivanje u određenim stvarima i što je možda i najbitnije za nas ovdje, Vijeće sigurnosti je odlučilo da će države osigurati aranžmane da poduzmu potrebne mjere da primjene statut mehanizma u njihovim domaćim pravosuđima. Osvrnut ću se kratko na funkcije, odnosno osnovne funkcije, neke čisto pravosudne funkcije, a to je da potraga za bjeguncima, što u stvari više nije relevantno obzirom da su sve osobe na kojima je ispisana potjernica i uhapšene, i također trebamo imati na umu da svaka najava žalbe nakon 1. jula 2013. godine njom će se baviti mehanizam, a ne MKSJ. Znači, mehanizam će postupati po toj žalbi. Ponovno suđenje. Osoba koje su optužene za MKSJ ponovno po datum koji je relevantan je 1. juli 2013. godine, uko je donesena odluka o ponovnom suđenju, onda je mehanizam odgovoran za dalje postupke i također za konačne presude. Također, nakon 1. jula 2013. godine, ukoliko je podneseno određeni zahtjev, onda će mehanizam da ga razmatra i ustupanje predmeta sa čisto pravosudne strane. Kao što i sami znate, svi naši predmeti su u toku i neće se ustupati. A što se tiče drugih funkcija, ima čitav niz bitnih funkcija koje će biti veoma važne za vas ovdje. Zaštita svjedoka. Očigledno zaštita svjedoka se ne završava sa završetkom rada MKSJ, odnosno potreba za pružanjem zaštite svjedocima i ostaće na snazi postojeće zaštitne mjere, nego će mehanizam odgovarati i na zahtjeve vezane za zaštitne mjere u vezi sa korištenjem određenih dokaza pred domaćim sudovima. MKSJ će
samo biti zadužen za te zaštitne mjere u predmetima koji su trenutno u toku do njihovog završetka. Svi drugi predmeti u kojima se pokreće pitanje zaštite svjedoka bit će u nadležnosti mehanizma nakon 1. jula 2013. godine. Još jedna bitna stvar je i nadgledanje provođenja presuda. Kao što znate, MKSJ ima dogovor, sporazum sa nekoliko zemalja za izvršenje kazni i također je odgovoran za nadgledanje izvršenja kazni. 1. jula ta nadležnost sada prelazi na predsjednika mehanizma, tako da od 1. jula svi zahtjevi, znači 1. jula 2013. pa nadalje, svi zahtjevi za ranije puštanje ili smanjenje kazne će biti razmatrani od strane mehanizma, odnosno ne MKSJ, i druge dvije funkcije su pružanje pomoći domaćim pravosuđima, a tu govorimo o dokazima koji su potrebni za suđenja u domaćem pravosuđu u predmetima koji se tu procesuiraju i omogućenje svjedočenja u tim predmetima. Zatim 1. jula 2013. godine, jako bitan datum, ta nadležnost će preći na mehanizam. I na kraju, tema koja je jutros spomenuta je vođenje arhive. Vijeće sigurnosti je odlučilo da će arhiva tribunala biti zajedno sa mehanizmom, locirana zajedno sa mehanizmom, što znači nema sumnje da će tokom određenog perioda mehanizam imati nadležnosti da vodi arhivu, odnosno da obezbijedi pristup arhivama za zemlje bivše Jugoslavije. Šta to znači u praksi? U praksi to znači da od 1. jula iduće godine mehanizam će biti vaša kontakt organizacija za ova pitanja. To znači da funkcije koje trenutno su funkcije MKSJ će preći na mehanizam i mehanizam će imati isključivi autoritet da se njima bavi. To je vrlo bitna promjena i vrlo je bitno da svi budu dobro obavješteni o tome, jer ove rezidualne funkcije o kojima sam govorio u stvari su, odnosno ovaj mehanizam u stvari koji je Vijeće sigurnosti uspostavilo, će pomoći za nastavak procesuiranja ratnih zločina i suđenje za zločine u bivšoj Jugoslaviji. Znači, mehanizmi su tu da pomognu domaćim pravosuđima da izvrše svoju funkciju. I još ću kratko reći nešto. Vijeće sigurnosti je konkretno prepoznalo potrebu za uspostavljanjem ovih mehanizama upravo u tu svrhu da se nastavi posao MKSJ omogućavajući domaćim pravosuđima zemalja bivše Jugoslavije da nastave sa tim radom. Hvala vam, gospodine Petrev. S obzirom na kontekst da onda odmah bez odlaganja damo riječ gospodinu Ibri Buliću sa tužilaštva Bosne i Hercegovine. Poštovane dame i gospodo, dozvolite mi da se zahvalim u svoje ime i u ime tužiteljstva Bosne i Hercegovine na prilici koju smo dobili da učestvujemo na ovoj izuzetno važnoj konferenciji. Tokom godina tužitelji u Bosni i Hercegovini zaprimili su prijave protiv više hiljada osoba koja se sumnjiče da su izvršile krivična djela zločina. Svaka od tih prijava zahtijeva studioznu i temeljitu provjeru prije nego što se ta lica optuže i izvedu pred sud. To su ogromni i dugotrajni postupci od kojih neki traju više godina, jer tužitelji traže dokaze koje im će dokazati svaku činjenicu standardom izvan razumne sumnje, kako bi se obezbijedila pravičnost i zadovoljila pravda. Stalan je pritisak žrtava da se brže procesuiraju predmeti zločina i da se počinitelji kazne, što je i razumljivo. U Bosni i Hercegovini se mora stvarati atmosfera u kojoj počinitelji zločina neće uživati status nacionalnih heroja i u kojoj će žrtve i svjedoci slobodno i bez pritiska i straha svjedočiti na sudovima. Mora se osigurati sigurno okruženje i podrška za svjedoke zločina da pred sudove dolaze oslobođeni etničke pristrasnosti ili sa manje straha od osvete ili osude okoline iz koje dolazi počinitelj zločina.
U izgradnju povjerenja među narodima ne može biti samo uključeno pravosuđe na procesuiranju zločina, već se moraju uključiti i druge institucije i slojevi društva, vladine i nevladine organizacije. Osnivanje suda Bosne i Hercegovine i tužiteljstva Bosne i Hercegovine koji su sa radom u punom kapacitetu počeli 2005. godine označilo je prekretnicu u procesuiranju ratnih zločina. Općenito govoreći, sud BiH provodi efikasne pravične postupke u kojima se poštivaju standardi zaštite ljudskih prava. Izrada i usvajanje državne strategije za rad na predmetima ratnih zločina predstavlja značajan napor za rješavanje sistemskih problema koji sprečavaju efikasno i efektivno procesuiranje predmeta ratnih zločina. Sudovi i tužiteljstva u Federaciji Bosne i Hercegovine, Republici Srpskoj i Brčkom distriktu također su značajno doprinijeli istragama, krivičnom gonjenju i suđenjima u manje osjetljivim i manje složenim predmetima ratnih zločina. Bez obzira na ove pozitivne korake u privođenju odgovornih za ratne zločine pred lice pravde, postoji niz problema koji su prepreka efikasnom i efektivnom rješavanju neriješenih predmeta ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Najveći problem predstavlja složen zakonski okvir za procesuiranje ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, o čemu je moj uvaženi kolega sudac Vučinić maločas govorio. Ključni element za uspješnu provedbu državne strategije je zbog toga prenošenje vođenja postupaka u manje složenim predmetima pravosuđu u entitetima, što će omogućiti tužiteljstvu BiH i sudu BiH da posvete svoje resurse najsloženijim predmetima. Zadovoljenju pravde kroz krivične postupke nije dobar saveznik vrijeme, jer počinitelji koji su se u vrijeme zločina nalazili na ključnim komandnim dužnostima u policiji ili vojsci bili su 50. godina života ili stariji, tako već sada mnogi od njih nisu među živim. Slična je situacija i sa svjedocima koji umiru ili koje su životne sudbine odvele u različita mjesta u svijetu i ne zna im se adresa. Čak i kada pravosudni sistem funkcioniše relativno dobro, etničke i vjerske tenzije koje su prisutne u Bosni i Hercegovini mogu postati takve da pravosuđe također postane kontaminirano i pokaže se nesposobnim da postupa kada je riječ o izvršenim zločinima. U Bosni i Hercegovini postoji nedostatak političke podrške procesuiranju predmetima ratnih zločina od određenih krugova, što se može vidjeti u kampanjama napada na pravosudne institucije, uplitanjima u postupke, pokušajima podrivanja postojećih reformi pravosuđa i zakonodavstva, te u negiranjima ratnih zločina utvrđenih pravomoćnim presudama. Nepovjerenje postoji uprkos važnim reformama pravosuđa i nepostojanju dokaza o pristrasnosti u vođenju postupaka, što ukazuje na zabrinutost da negativni uvjeti u javnosti otežavaju pravosuđu da se odbrani od namjernih pokušaja dezinformiranja javnosti i da provode adekvatne aktivnosti u komunikaciji s javnošću. Kroz odjele suda i tužiteljstva bilo je zastupljeno znatno međunarodno prisustvo koje je uključivalo međunarodne suce i tužitelje, advokate, istražitelje, stručnjake u programu zaštite i podrške svjedocima, kao i druge zvanične osobe na pružanju podrške, što je stvorilo jedno vrlo vrijedno iskustvo za domaće suce i tužitelje. Na nivou suda Bosne i Hercegovine jedinica za podršku zaštiti svjedoka i odsjek za brigu o svjedocima rade na zaštiti i podršci svjedocima u postupcima koji se vode i pred odjelom za ratne zločine i pred odjelom za organizirani kriminal. Kada je riječ o Haškom tribunalu, važno je istaknuti da je Haški tribunal procesuirao najviše državne, vojne, političke, civilne i policijske zvaničnike, premijere, ministre, generale i tako dalje, koji su bili u vrijeme zločina na najvišim pozicijama, bili kreatori, naredbodavci i tako dalje. Haški tribunal već mnogo godina aktivno uspostavlja kontakte između tribunala i regionalnih aktera u pravosudnom sistemu država pravnih sljednika SFRJ-a. Ove veze je često pomagala Organizacija za sigurnost i saradnju u Europi, OSCE, i druge organizacije koje su zainteresirane bile za jačanje domaćih kapaciteta u vezi sa međunarodnim krivičnim i humanitarnim pravom. Kontakti između domaćih stručnjaka i njihovih međunarodnih kolega, kao i između domaćih stručnjaka i raznih pravosudnih sistema su često davali priliku za prenošenje relevantnog znanja i stručnosti, što treba činiti i u budućnosti. Aktivnosti otvaranja prema zajednici su ključne za razumijevanje procesa suđenja, a pomažu i članovima različitih zajednica u prihvatanju zajedničke interpretacije ratnih događaja. Nedostatak tačnih i javnosti pristupačnih informacija o suđenjima za zločine počinjene tokom rata postiče samo špekulacije i nesporazume. Međunarodno humanitarno pravo predstavlja veoma obimnu i složenu pravnu materiju
Sudska praksa međunarodnog humanitarnog prava razvijena je na sudovima pojedinih država, na međunarodnim sudovima kao što su Međunarodni vojni sud u Nürnbergu i odnedavno Haški tribunal. Krivično-pravni standardi međunarodnog prava uvršteni su u krivično zakonodavstvo Bosne i Hercegovine, što će osigurati pravnu sigurnost i zaštitu ljudskih prava na prostoru cijele BiH. Primjena sadašnjeg krivičnog zakona Bosne i Hercegovine je u skladu sa pravnom filozofijom Europskog suda za ljudska prava, prema kojoj zločini mogu biti kažnjeni čak i kad to nije jasno navedeno u domaćem zakonu, koji je na snazi u vrijeme počinjenja zločina, ako je optuženi u vrijeme počinjenja zločina svjestan i može uvidjeti krivičnu odgovornost za to djelo, na primjer krivično djelo zločini protiv čovječnosti. Praksa suda Bosne i Hercegovine i lokalnih sudova koji postupaju u predmetima ratnih zločina u Bosni i Hercegovini uveliko je oslonjena na prihvaćene standarde u praksi Haškog tribunala. Kao jedan od važnijih krivično-pravnih standarda međunarodnog prava koji je izbrušen u praksi Haškog tribunala je komandna odgovornost koja predstavlja oblik individualne krivice, a koja nastaje nečinjenjem. Nadređeni je odgovoran za zločine koji su počinili njegovi počinjeni, ako je propustio da ih spriječi ili da ih kazni, za razliku od zločina koje je naredio. Kao dio međunarodnog običajnog prava, doktrina komandne odgovornosti je 1977. godine kodifikovana i dopunskim protokolom uz Ženevske konvencije koji se odnosi na međunarodne oružane sukobe. Sudska praksa Haškog tribunala je ustanovila i standard udruženog zločinačkog poduhvata kao oblika krivice koji se pojavljuje u 3 kategorije, o čemu je također sudac Vučinić govorio. I pokušat ću da po instrukciji moderatorice ja svoju diskusiju skratim na 1 minut još. Dakle, o tome je govorio sudija Vučinić, ja ne bi o tome nešto više imao kazati. Kao i o utvrđenim činjenicama u pravomoćnim presudama Haškog tribunala koje predstavljaju vrijedan alat i vrijedan dokaz za tužioce u Bosni i Hercegovini koje sve više i više koriste u svojoj praksi. U praksi suda Bosne i Hercegovine se također koriste i koristit će se i u budućnosti preuzeti standardi dokazivanja elemenata krivičnih djela čovječnosti, protiv čovječnosti međunarodnog prava utvrđeni u praksi Haškog tribunala, a naročito standardi dokazivanja za komandnu odgovornost, udruženi zločinački poduhvat, progone, kršenje zakona, običaja rata, širok ili sistematičan napad, protupravni napad na civile, terorisanje civila, etničko čišćenje, karakter oružanih sukoba, diskriminatorna namjera, silovanje, seksualna zlostavljanja i tako dalje. Dakle, mnogo standarda koje sudovi u Bosni i Hercegovini polako preuzimaju i koriste u svojoj praksi. Tužiocima u Bosni i Hercegovini na raspolaganju stoje i odgovarajuće baze dokaza Haškog tribunala koje predstavljaju neiscrpno vrelo izvor dokaza koje mogu koristiti. Samo je još uvijek problem izražen što mnogi tužioci još uvijek nemaju ključ, odnosno lozinku za pristup toj elektronskoj bazi, a nadam se da će i to pitanje u budućnosti biti što prije riješeno. Molim vas, nemojte me spriječiti da još iznesem samo neke probleme koje imaju tužioci u Bosni i Hercegovini, a tiče se odnosa sa Haškim tribunalom. Dakle, sudovi, a posebno tužilaštvo, imaju izražen problem u korištenju svjedoka koji su pod mjerama zaštite svjedočili u Haškom tribunalu, jer je korištenje transkripta svjedočenja svjedoka sa mjerama zaštite postalo kompleksno pitanje sa ograničenom upotrebom, jer takvi transkripti i kad se prevedu na neki od BHS jezika nemaju potrebnu dokaznu snagu i značaj ukoliko se ti svjedoci ne pojave pred sudom radi unakrsnog ispitivanja suprotne strane. Mnogo je primjera do sada da nije došlo do promjene mjera zaštite svjedoka koji su svjedočili pred Haškim tribunalom u svrhu otkrivanja njihovog identiteta u konkretnim predmetima iz prostog razloga jer na to nisu dali pristanak ti svjedoci, zbog čega su izostala vrlo važna svjedočenja pred sudom BiH i zbog toga je potrebno iznaći odgovarajuće instrumente i mehanizme da se stranama u postupcima u BiH omogući lakše i potpunije korištenje ovih dokaza. Zapisi nastali u radu Haškog tribunala, posebno oni zapisi koji se odnose na zatvorene sjednice sudskih vijeća,
predstavljaju poseban problem jer u tim zapisima kriju se imena potencijalnih neposrednih izvršilaca zločina, imena osoba koje bi mogle svjedočiti o nekim zločinima ili upućuju na dokaze do kojih bi tužioci mogli doći. Nakon prestanka mandata Haškog tribunala ostaće ogromna količina dokumentarne građe u papirnoj, elektronskoj, audio, video tehnici koja je dijelom javne ili operativne ili strogo povjerljive prirode kojom je potrebno da upravlja odgovarajuće tijelo, a naš je prijedlog i sve više izražen da to bude sud Bosne i Hercegovine koji zašto imam više argumenata, ali zbog kratkoće vremena ja bi završio i tu bi se zaustavio. Hvala lijepo. Hvala vam, gospodine Buliću. Biće sigurno još u okviru same diskusije prilike da iznesete još neke od vaših stavova. Nesporno je da sudovi, što Međunarodni sud za bivšu Jugoslaviju, kao i sudovi u regionu i sudovi u Bosni i Hercegovini imaju važnu ulogu u procesu utvrđivanja činjenica i djelimično u procesu suočavanja s prošlošću. No, ono čime mi se suočavamo i vidimo prosto u svakodnevnom životu da taj proces suočavanja s prošlošću ne može da bude u potpunosti potkriven od strane pravosudnih institucija. Gospođa Nidžara Ahmetašević, novinarka koja se ovim pitanjem bavi nekoliko godina, sigurno se može osvrnuti na to šta još treba uraditi po tom pitanju i koja je uloga i važnost medija u tom procesu. Nidžara, izvolite. Hvala, Aleksandra. Dobar dan. Ja u stvari smatram tu ulogu medija jako značajnom i vjerovatno jednom od najznačajnijih pored sudova jer način i pravosudnih organa. Jer javnost jako teško dolazi do informacija o onom što se dešava u sudnicama ako tu ne igraju svoju ulogu mediji. Ta uloga medija je zaboravljena nekada, a vrlo često zanemarena od sudija i tužilaca koji naravno po prirodi svoga posla vrlo teško shvataju kolika je naša važnost i šta je ono što mi radimo i da smo mi kanal koji im vrlo često pomaže da dođu do javnosti. Oni koji ne zaboravljaju ulogu medija i njihovu važnost, nažalost su političari. Svjesni smo već više od 20 godina da puno stvari koje su izašle u medijima, koji se tiču rada sudova, odluka koje su sudovi donijeli su političari iskoristili tako da bi ostvarili ono što su njihove ideje, odnosno iskoristili su skrivene, da tako kažem, poruke koje su izlazile iz sudova u korist propagande. Naravno, svi znamo da naročito u regionu političari i dalje imaju vrlo bliske kontakte sa medijima. Puno medija u ovoj zemlji, a vjerujem tako i u susjednim zemljama, su u stvari pod direktnom vlašću političara. Ti mediji kada izvještavaju o procesima protiv optuženih za ratne zločine, najčešće pišu ono što ti političari koji vladaju tim određenim medijima traže od njih da pišu. Tako da mi 20 godina nakon što je počeo rat i toliko godina nakon što je rat okončan i nakon što imamo sudove kakav je Haški tribunal i kakvi su sudovi u regionu i ovaj naš sud u Sarajevu, i dalje vrlo često čujemo u javnosti, ne samo od političara, ali mislim da su političari za to odgovorni, a onda su im pomogli mediji, a onda je to jednostavno zaživilo među svima nama, parole. Negiranje onoga što je utvrđeno sudovima i to se stalno vrti i mi jednostavno teško se možemo odvojiti od toga sve dok mediji imaju takvu ulogu kakvu imaju, odnosno sve dok sudovi i tužilaštva zanemaruju važnost medija. Ja znam da je vrlo teško sudijama raditi sa nama novinarima kao i tužiocima i znam da tako i treba biti u mnogim slučajevima, ali kada su ovakvi procesi, kakvi su procesi protiv optuženih za ratne zločine u pitanju, oni moraju biti otvoreniji. Naš državni sud i tužilaštvo su imali vrlo važnu lekciju da nauče od tribunala u Hagu. Bojim se da nisu naučili. Haški tribunal je izgubio nekih 5-6 godina dok su shvatili da se moraju otvoriti više prema medijima. Onda su shvatili da se moraju otvoriti, onda su se počeli otvarati. Međutim, do prije par godina oni uopšte nisu znali kako da rade to i kako da rade sa nama. Dobijali smo informacije na kaščicu. Ljudi koji su nam davali informacije nisu bili ljudi koji poznaju region, nisu bili ljudi koji poznaju jezike regiona i puno je novinara kojima je to otežavalo, naravno, rad. Uvijek su davali informacije samo onoliko koliko je Hagu trebalo, odnosno kome već u tom trenutku, tako da su i oni na neku ruku igrali neku vrstu igre u toj masovnoj propagandi i igri sa javnošću.
Naravno, u drugom smjeru su potpuno išli, ali mislim da je puno toga izgubljeno i mislim da su to političari, barem u ovoj zemlji, jako dobro iskoristili. Ono što smo danas svjedoci, što se dešava u Bosni i Hercegovini, da su nedavno doneseni neki zakoni koji izuzetno ograničavaju rad medija kada je u pitanju izvještavanje o procesuiranju ratnih zločina. Nama to smeta, nama to otežava rad, to tužilaštvu i sudu ne vjerujem da pomaže puno, ali na kraju novinar će naći svoj put ili ga neće naći pa neće nikako izvještavati. Političar će naravno to da koristi na vrlo lijep način, njihovi kanali su uvijek svi otvoreni, a na kraju ko je žrtva? Javnost. Na kraju su žrtva oni zbog kojih i taj sud i zbog kojih i mi u krajnjem slučaju radimo. Ja mislim da je to jako bitno pitanje i mislim da sudovi i da nevladin sektor također koji isto nekada nije svjestan naše uloge i šta novinari ovdje rade i koji je naš zadatak, moraju malo više da se otvore prema medijima. Ono što mediji moraju raditi je da budu profesionalni u svom radu. Biće profesionalniji što im je više informacija dostupno, odnosno što više nauče o tom procesu da bi mogli onda te informacije pravilno prenijeti dalje. Naravno, na taj način, ako imaju informacije sa kojima barataju, on će se mnogo lakše moći boriti i protiv pritisaka koji dolaze od političara i vjerujem da će barem jedan dio medija, jer uvijek će biti medija koji radi samo za politiku, izboriti se i slomiti barikade koje postoje i koji nas i dalje tjeraju da govorimo u terminu mi i oni, da zaboravimo da ratni zločinci imaju svoja imena i prezimena, da to nisu grupe i da to nisu oni koji su nešto nama uradili, nego da se svako tu zove i da svako ima svoje ime i prezime, kako zločinac, tako i žrtva. Hvala vam. Hvala vama, Nidžara. Koji mehanizmi još trebaju da postoje u Bosni i Hercegovini, prvenstveno, pored samih suđenja za ratne zločine? Gospodin Goran Šimić, izvolite. Hvala lijepo. Dobar dan prije svega i poštovane dame i gospodo, pustite da vas pozdravim. I ja ću ovo izlaganje pokušati onako da sažmem na nešto što je važno, jer je dosta toga već rečeno od onoga što bih ja mogao reći kao neko ko se bavi krivičnim pravom, suđenjima za ratne zločine i tranzicijskom pravdom. Međutim, želio bih ovo izlaganje početi jednom svojom impresijom i svojom impresijom o radu Haškog tribunala u zadnjih 20 godina, a koja se možda naslanja djelomično na ono što smo čuli u prošlom panelu. Da li ja mislim da je sud Haški tribunal savršen sud? Bože sačuvaj. Ni blizu. Da li ja mislim da je on sve dobro uradio što je radio? Ne mislim. Da li mislim da bi svijet bio bolje mjesto da nije bilo Haškog tribunala? Ne mislim. Da li mislimo da trebamo se odreći automobila i javnog prijevoza samo zato što zagađuje okolinu? Ne mislim. Mislim da smo mi ponekad previše kritični prema radu Haškog tribunala. Zaboravljamo da je Haški tribunal počeo, kako mi ovdje u Bosni i Hercegovini slikovito kažemo, sa ledine, da je počeo ni od čega, da je počeo kao presedan i kao novorođenče međunarodne zajednice koje prema nekim tumačenjima Carle Del Ponte i njenoj knjizi, ako je vjerovati, nikada nije trebao ni zaživiti. S druge strane, mislim da mi, građani Bosne i Hercegovine i naše institucije i bivše Jugoslavije, trebamo biti iskreni u jednoj drugoj stvari. Koliko smo mi doprinijeli ili otežali radu toga suda? Mislim da u godinama koje su pred nama ćemo trebati biti više iskreni prema sebi i vidjeti koliko smo otežavali radu toga suda nego što smo doprinosili. Naravno, kao što sam rekao, ja ne mislim da je to savršen sud, ali zaista mislim da bez tog suda svijet bi bio puno lošije mjesto za življenje. Drugo, moramo biti iskreni i reći da je Haški tribunal postavio neke vrlo značajne temelje za uspostavljanje drugih sudova. I ono što je nama svima najvažnije, jer ja ne mislim da su žrtve samo ljudi koji su bili pogođeni direktno, koji su stradali, koji su mučeni, bili u logorima i zatvorima. I mi smo svi žrtve koji živimo na teritoriju bivše Jugoslavije, jer mi smo i dan danas žrtve onoga što nam je se dogodilo od 1992. i 1995. godine. Posebne su žrtve ljudi, građani i građanke Bosne i Hercegovine, jer ta prošlost nas i dan danas onemogućava da krenemo naprijed. Ne treba biti previše pametan, ne treba biti doktor nauka. Živimo svaki dan u zemlji u kojoj nas prošlost još uvijek drži zarobljenima. Mislim da bez rada Haškog tribunala ne bismo dobili nikada priliku da se oslobodimo stege koju smo imali i da nikad ne bismo imali hrabrosti i snage da procesuiramo najviše dužnosnike naših svih država, političke, vojne
i druge osobe za koje se u konačnici pokazalo da su zaista odgovorni za ono što nam je se svima zajedno dogodilo. Da li je doprinos sudova ono što nam uistinu treba ili nam treba nešto više od toga? Ja sam po vokaciji pravnik i možda ću reći bogohulne riječi u narednih 10 minuta, ali ja zaista ne mislim da su sudovi dovoljni. Sudovi i suđenja su apsolutno potrebni. Potrebno je jednom društvu kao što je Bosna i Hercegovina, kao što su zemlje bivše Jugoslavije i sve zemlje u svijetu, mislim, mi se ovdje bavimo svojom mukom, ali ako uzmete atlas svijeta, vidjet ćete da u ovom trenutku na svijetu postoji na desetke ili na stotine mjesta gdje ljudi pate jednako kao što smo i mi patili i možda pate još na gori način nego što smo mi patili. Potrebni su nam sudovi. Ali sam isto tako svjestan i potpuno ubijeđen i nadam se da dijelite moje mišljenje, da i rad Haškog tribunala u zadnjih 20 godina svima nama ponudio istinu da suđenja jednostavno nisu dovoljna. Sudovi neće podizati spomenike, sudovi neće utvrđivati poimenični popis žrtava, sudovi će suditi o predmetima koji iz tužilaštva dođu pred njih, a ne o svim mogućim predmetima. Sud Bosne i Hercegovine prvenstveno, ako uzmete zakon o kaznenom postupku Bosne i Hercegovine, vidjet ćete da neće nikada utvrditi istinu o događajima u Bosni i Hercegovini, jer jednostavno u zakonu ta odredba ne postoji. Sud nije dužan da utvrđuje istinu. On utvrđuje činjenično stanje kako bi utvrdio da li je određena osoba kazneno odgovorna ili nije i tu prestaje njegov rad. Sudovi neće, evo, drago mi je da gospodin potpredsjednik suda to rekao, Haški tribunal nikada nije stvorio platformu za reparaciju žrtava. Sudovi neće davati imena ulicama, sudovi neće davati imena vrtićima, podizati spomenike, memorializirati žrtve. S druge strane, suđenja u Bosni i Hercegovini, poglavito u Bosni i Hercegovini, evo sad govorimo o Bosni i Hercegovini, po meni imaju 4 ozbiljna nedostatka koji će nas, ako ih ne otklonimo, zauvijek onemogućiti da sudimo na pravičan, fair način svima onima koji se tamo nađu. Prvo, mislim da mi imamo nevjerovatnu situaciju koja nas onemogućava da se ozbiljno pozabavimo tim pitanjima i za koje je meni prosto nevjerovatno da se do sad nije riješila, a to je da imamo potpuno nesiguran pravni okvir o tome kako bi trebalo raditi. Sud Bosne i Hercegovine radi po jednom, pa onda i po drugom zakonu, entiteti rade po drugom zakonu, a onda i po prvom zakonu i sad imamo jedan potpuni miks da više ne znamo koji je koji zakon i koji bi stvarno zakon trebalo primjenjivati. Mislim da je to apsurdno samo po sebi i potkopava inače pravedna nastojanja društva da uistinu utvrdi odgovornost svih onih koji se tamo našli. Ali s druge strane, ti koji su se tamo našli kao osuđene osobe imaju pravo na pravično suđenje, ma šta oni uradili u našem društvu. Drugo, kazne koje se izriču su potpuno neadekvatne. Ne radi se o visini kazne. Dakle, ja ne mislim da onome koji je dobio 6 godina zatvora treba dati 20 godina zatvora. Kad bismo dali 600 godina zatvora, ne bismo postigli ništa. Ja uistinu mislim, i drago mi je da je tu i potpredsjednik suda koji će možda čuti moju misao i prenijeti je dalje u Ujedinjene narode, mislim da bi međunarodna zajednica trebala razmisliti o proširenju kataloga kazni za počinjenje ratne zločine. Jer po mom skromnom uvjerenju, kazna zatvora jednostavno je neadekvatna kazna da bi se kaznilo nekoga koji je ubio 50 članova obitelji, koji je silovao maloljetnu djevojčicu 6 mjeseci, koji je učestvovao u genocidu, progonu, ubijanjima, sakaćenja. Ne radi se o tome da je kazna od 12 godina neadekvatna. 600 godina je neadekvatno. Zašto? Zato što tu nigdje nema žrtve. Ono što je moja najveća zamjerka Haškom tribunalu i sudu Bosne i Hercegovine i svim sudovima u Bosni i Hercegovini je što je žrtva na margini događaja. Mi smo ovdje, gospodo i dame, zato što smo žrtve, a ne zato što smo počinitelji. Žrtve su pokrenule priču o suđenjima. Ono što nam je se dogodilo i ono što je se dogodilo našim najmilijima treba biti u centru pozornosti. Jednostavan primjer. Uzmite zakon o kaznenom postupku Bosne i Hercegovine. Vidjet ćete da od njegovih, 350 ili 400 članaka počinitelj se spominje u 90%. Ima pravo na pravično suđenje, ima pravo da bude nevin ukoliko mu tužitelj ne dokaže krivicu, što je ogroman standard. Ima pravo na pravično suđenje, na branitelja, ima pravo na komunikaciju, ima pravo, stalno na nešto ima pravo, što je sasvim ok.
Ali ajmo to promotriti iz pozicije žrtve. Uzmite i pogledajte samo koliko se članaka spominje žrtva. Mislim da ćete vrlo brzo prestati brojati jer je nema. Ona se spominje kao neko ko može tražiti odštetu. Volio bih da mi neko kaže jedan predmet gdje je neko ostvario tu odštetu. Mislim da takvog nema u Bosni i Hercegovini, makar ga ja nisam čuo. Fokus treba biti na žrtvama. Žrtve su oni koji su stvorile sve ovo. Na njihovim dušama, na dušama njihovih najmilijih, zbog njih smo ovdje. Treće i četvrto neću elaborirati jer bih želio još nešto reći prije nego što ovih mojih 5 ili 10 minuta istekne, a to su isto tako možemo potvrditi da sporazumijevanje o krivnji predstavlja jedan veliki problem u Bosni i Hercegovini. To je jedan hvale vrijedan instrument, ali je u predmetima ratnih zločina vrlo, vrlo upitan. I konačno, već sam to spomenuo, utvrđivanje istine. Suđenja su ok, ali nama treba istina. Budućnost društva se ne gradi samo na suđenjima, ona se gradi na pravdi i na istini. Bez pravde i istine za sve žrtve u Bosni i Hercegovini, ne za srpske, ne za hrvatske, ne za bošnjačke, ne za ostale, za sve žrtve, mi nećemo se pomakijeti dalje odavde. Šta bismo još mogli uraditi osim tih suđenja? Kao što sam rekao, dakle, mislim da u zadnjih 10 ili 15 godina je postalo potpuno jasno da suđenja nisu dovoljna. Suđenja su ok, suđenja su fenomenalna stvar. Suđenja utvrđuju određeni segment istine i jasno govore o tome ko je zločinac, ko je žrtva. Ali oni jednostavno nisu dovoljno. One ne nude reparacije, ne nude reformu institucija, ne nude vetting službenika, ne nude mogućnost da nastavnici, učitelji uče djecu o tome što je se dogodilo, ne prave udžbenike historije, ne nude rehabilitaciju žrtvama PTSP-a i tako dalje. Ono što ja smatram, a što bih svakako nadao se da će se dogoditi u Bosni i Hercegovini je da ćemo u budućnosti i u Bosni i Hercegovini i u drugim zemljama prepoznati da moraju postojati još drugi mehanizmi, još druge aktivnosti, ponekad i često nazivane tranzicijskom pravdom, suočavanje iz prošlosti i druge aktivnosti koje će omogućiti da svi građani Bosne i Hercegovine, bez obzira na njihovu etničku, vjersku, religijsku i kakvu drugu pripadnost, pronađu zadovoljenje za ono što im je se dogodilo u ratu. Bez toga budućnost Bosne i Hercegovine danas, a bilo kojeg društva u budućnosti, siguran sam da će biti prilično neizvjesna. Jer ako pogledate samo historiju Bosne i Hercegovine, vidjet ćete da mi već priličan dug vremenski period se jedni druge vrlo često izvlačimo ono što je dogodilo u historiji i da ono što je se dogodilo do 1992. godine nije samo izolirani incident u historiji ovog naroda. Jednostavno postoji niz uzroka koji su doveli do toga. Sudovi se neće time baviti. Sudovi će se baviti samo suđenjima 1992. i 1995. godine. Prema tome, apsolutno smatram da ovdje ima mjesta i da ima potrebe da uvedemo jednu novu kategoriju koja je potrebna, a to su drugi mehanizmi tranzicijske pravde koji bi uključivali i reparacije, i restituciju, institucionalne reforme i neki forum za žrtve gdje bismo audio, video bilježili ono što nestaje sa ljudima koji umiru, a koji su imali svoje priče i koji sud neće zabilježiti. Hvala lijepo. Hvala vam, gospodine Šimiću. A da već postoje određene aktivnosti po pitanju suočavanja s prošlošću u Bosni i Hercegovini pokazuje i primjer pozorišne i filmske umjetnosti gospodin Dino Mustafić. Dobar dan. Hvala lijepo organizatorima što su me pozvali i omogućili mi da govorim u ime jedne umjetničke zajednice koja u svakom slučaju itekako ima odgovornost za ono što se zove sjećanje prema prošlosti i odgovornost prema budućnosti. Ja ću pokušati da s vama, s obzirom da dolazim iz svijeta umjetnosti koji govori jezikom emocija, koji reaguje impulsom srca, koji polazi od toga da život najveće i najvrednije načelo ljudskog bivstvovanja, ja ću s vama govoriti možda na jednoj emotivnoj razini onoga što čine i rade moje kolege za koje sam uvijek držao da su na strani progresa, dobra i na strani onoga što vodi u krajnjoj instanci pomirenju i spoznaji istine. U tom smislu
Mi moramo biti svjesni, i to sam se i ujutro uvjerio prisustvujući ovoj konferenciji, da se prošlost vraća iz budućnosti. I ja bih volio da sve više kada razgovaramo o onome što je naša prošlost, ne zanemarujemo taj aspekt budućnosti. Ja znam da nas muči prošlost, također znam da ta prošlost je ovdje najčešće iskorištena za stvaranje etnocentrične slike istorije, da su tu argumenti uglavnom historijski kada se uzimaju u dnevno političkim konfliktima. Znam da pisanje istorije uvijek karakteriše organizirana nevinost, da niko nije bio počinitelj i svi su žrtve onih drugih. Međutim, to nije put dijaloga. To nije put istorijskog pamćenja koji neće relativizirati činjenice. To nije put koji neće falsikovati prošlost. I jedini način da moralno prispitamo ulogu i odgovornost pojedinca, kolektiviteta, državnih institucija u nasilju i teroru koji je bio početkom 90-ih u ex-Jugoslaviji je taj da prekinemo manipulirati činjenicama, da prekinemo slaviti zločince kao naše heroje, da se borimo protiv njegovanog zaborava i kolektivne amnezije, jer se samo tako produžava ova agonija u kojoj živimo i tako bivamo neodgovorni prema pokoljenjima koje ovdje dolaze. Zato vrijedna književna, filmska, pozorišna, muzička i slikarska djela koja su nastala proteklih godina u cijeloj ex-Jugoslaviji bila su kreativno sjećanje, osvajanje onog prostora slobode od prošlosti kao tjeskobe, zla i krvi. Takva djela koja dodiruju istoriju na jedan odgovoran i human način kroz prizmu mikropojedinca žrtve preskakali su sve podignute nacionalne barijere i zidove mržnje. Takva djela kod nas bude samilost i vode nas preispitivanju savjesti i pokajanja. U tom smislu mislim da umjetnička zajednica i u Bosni i Hercegovini vodi takvu bitku. Ono što me uvijek uznemiravalo kao građanina, kao pojedinca i kao umjetnika, a potom i kao oca i člana obitelji, kao nekoga koji je proživio opsadu Sarajeva, to je ravnodušnost prema zlu. Ta ravnodušnost prema zlu je zaista neprijatelj dobra, po svim principima, i ljudskim i božjim. Budući da je ravnodušnost neprijatelj svega što uzdiže ljudsku čast. Ja znam da pripadam rijetkim sretnicima koji ne govori iz perspektive nekoga koji je izgubio svoje najmilije. Ja znam da je teško doživjeti nesreću i znam da je zaboraviti još teže. I svjestan sam da narodi u ovoj zemlji neće moći zaboraviti šta se dogodilo, ali će morati oprostiti. To je naš moralni imperativ. U tom smislu, oni koji su bili najveće žrtve ovoga rata opet imaju najveću odgovornost. Oni će morati pokrenuti taj proces oprosta, pomirenja. Da bi se to dogodilo na svima nama, je velika odgovornost da svaku riječ zapišemo, svaku suzu izvagamo i svaku žrtvu izmjerimo. To je jedini način da njegujemo kulturu saosjećanja i empatije, kako buduće generacije ne bi nikad ponovile okrutnost prema onima koji su drugačije nacionalnosti ili vjerske pripadnosti. Pamćenje je osjećaj zajedništva svih ljudi i oni koji u ovom času nisu vidljivi i otkriva njihovu prisutnost i budi odsutne. To je i čin ljubavi. Pamćenje je otpor protiv tog nasilja. Zato su neopravdani, neljudski, neetični su oni koji hoće razlikovati žrtve, kao da bi neke žrtve imale veće prava od onih drugih, da ne umru, da ne budu ubijene i zaboravljene. Ali tko iz pijeteta i sjećanja želi isključiti jednu ili drugu masu žrtava, nikada nije u pravu. Međutim, jednačenje žrtava ne znači izjednačavati razloge koji su izazvali njihovu smrt. Zato ja sam siguran da će umjetnička zajednica sasvim sigurno i dalje odgovorno i savjesno nas suočavati sa prošlošću, njegovati kulturu sjećanja na način u koji to neće biti prostor mržnje, nego prostor opomene, prostor onoga čega nam je danas jako potrebno. To je moralna katarza. Da bi se to dogodilo, moramo krenuti od toga da je istina
koliko god ona iz naših individualnih rakursa bila vrlo subjektivna, zapisana i u tom smislu mislim da je nasljedstvo Haškog tribunala itekako značajno. Znači, sve ono što je presuđeno, dokazano, mora biti dio našeg konsenzusa na kojem ćemo graditi budućnju i sretniju Bosnu i Hercegovinu. Hvala vam lijepa. Hvala vam, gospodine Mustafiću. Imamo malo više od pola sata za pitanja, reakcije, ukoliko su konstruktivne i ograničene na 2 minuta i fokusirane na temu koju se bavimo. Jel uključen? Jesam. Ovako, slušali smo izlaganja. Ove panel diskusije, stvarno izlagači su potrudili se svako sa svog aspekta da kažu. A ja bih samo malo prokomentarisala. Mediji što se žale da nisu dobro informisani, moraju biti dovoljno profesionalni, da istraže, da dođu do saznanja i ono što se krije od njih kao istražitelji koji istražuju zločine pa se snalaze. A isto priznaju da su pod pritiskom politike, pa bilo bi dobro da nekad otkriju koja je to politika pritišće i u ime koje politike rade pojedini mediji i u čiju korist. Jer mi znamo da u ratu mediji su dosta doprinijeli da se zločin raširi, da se laži rašire, da se narod zatruje, a još do sad nisu procesuirani. Niko nije prozvan od medija ni procesuiran. Gospodin pravnik Slobodan, kako se zove, imao je jako, jako lijepo izlaganje. Toliko mi se sviđa. Goran, oprostite. Međutim, sve je to istina, sve je to tako. Ali ja opet kažem, pojedinci, svi smo mi žrtve. I oni koji su učinili zločine, i oni su žrtve svoje politike koja je gurnula u zločin. Meni je žao što nijedan sud ne ima pravilo da procesuira one koji su proizveli, koji su organizatori zločina. Evo ja ću reći, Hitleru nikad nije suđeno, ali je fašizam osuđen. A suđeno mu je, fašizam je osuđen zato što je čistio sve druge, htio tu plavu krv čistu. Ovdje je bilo isto slična situacija. Pod parolom za veliku Srbiju, svi Srbi u jednoj zemlji, čistili su druge narode. Ali ovo su muslimani bili najviše žrtve. Bilo bi dobro da je to osuđeno. Bila bi nam bolja budućnost za pomirenje. Da se prizna taj zločin i ta namjera. Nisu narodi krivi. Ja kažem, niko se kao zločinac ne rađa. Ali da osudi one koji su poveli i te narode u zločin. Možda ne bi ni Mladić legao u Hagu. Bio bi poštovani general. Da nije bilo te politike koja je ga osudila. Hvala vam najljepša. Samo da kažem za umjetnost. Često puta umjetnici laži iznesu kao istinu. Zoran Stanković je bio radio na grobnicama, ekshumirao grobnice. Poslao je te slike nekom fotografu, nekom snimatelju. Napravio je užasan film. Sve je svalio da su mu to muslimani radili. A tamo po Kamenici je ekshumirao grobnice. I tako mnoge stvari. Ima, ali naravno, i književnost, i film, i sve nam je potrebno kao dokaz, kao nešto da se može pročitati, da možemo mladi da mogu saznati tako, a ima i zloupotrebe. A hvala onima koji su ispravni. Toliko. Hvala. Ja vas moram u buduće prekidati. Vi pokušajte, molim vas, samo da budete fokusirani na pitanje da bi što više nas moglo imati priliku. Hoćemo odmah, gospodina, tu. Ja sam Zijad Smajleć, znači pozdravljam i selamim sve učesnike, posebno selamim majke Srebrenice i ovdje majke udruženja Pokret Enklava, majka Srebrenice i Žepa. Malo mi je grlo, pa će biti. Gospodin Gabriel je spomenuo ovdje rezistencijalni mehanizam. Znam, nešto sam načuo o tome, informisan sam o tome. Samo me volio da mi odgovori na pitanje, pošto je govorio o arhivu, a to je tema 4. panela, je li donešena ova odluka u Savjetu bezbjednosti ili nije? Znači, samo sa odgovorom da ili ne, a za diskusiju se javiti prilikom 4. panela. I zamolio bi, znači, učesnike ovdje na ovoj konferenciji, ovo nije politički skup
Ko želi da se bavi politikom, zgrada je preko puta. Iz ove sale politika treba da izađe napolje, ali pravda da uđe u ovu salu. Jer nema te žrtve koja ne žudi za pravdom. Svaka žrtva ima svoju istinu, ali mi svi tražimo pravdu. I ako ćemo govoriti o pojedinačnim slučajevima, možemo krenuti u istoriju od 1991. pa do 1995. godine. Hvala. Hvala vama. Još jedno pitanje, mislim da je Mirsa Duratović, pa onda možemo vratiti da panelisti odgovore. Izvolite se. Ovako, ja sam Mirsa Duratović, predsjednik Udruženja logoraša Prijedor 92 iz Prijedora. Postavit ću jedno pitanje svim panelistima, možda i svim prisutnim ovdje, i jedan kratki komentar. A to je, da li smatrate da je Haški tribunal ispunio svoju osnovnu zadaću, a to je da odašilje jednu poruku da se zločin ne isplati. Ja kao žrtva rata i žrtve koje ja predstavljam smatramo da Haški tribunal nije ispunio tu svoju osnovnu zadaću. Nasuprot, pri kraju postojanja i rada tribunala sve smo bliže jednom zaključku da se ipak, nažalost, zločin isplati. To ću pokušati obrazložiti samo u 2-3 kratke rečenice. Recimo, imamo bezbroj dokaza koji idu u korist ovoj mojoj tvrdnji i činjenici da se zločin ipak isplati. Jer ti ljudi su u toku rata bili to što su bili, radili su to što su radili, većina njih je stekla ogromno materijalno bogatstvo, poslije rata su obavljali u svojim, da tako kažem, nacionalnim torovima neke visoke državničke funkcije. Kroz te poslove se također stekli ogromna materijalna bogatstva. Na kraju, i ako se desi slučajno da neko od njih bude uhapšen i završi u Haškom tribunalu ili sudu BiH, dobije svu moguću materijalnu i finansijsku pomoć, jer prijavi tamo da nema materijalnih sredstava za svoju odbranu. I ako dobije neku presudu, nakon odležane 2/3 kazne, bude pušten na slobodu i u svom, opet da kažem, nacionalnom toru bude dočekan kao nacionalni heroj, dobije sve pogodnosti od vlasti, entitetski, govorim sad u slučaju Bosne i Hercegovine, nije bitno koji entitet da se vrati, voziju ga vladinim avionima, obezbijede stanove, njihove porodice zbrinu, imaju prednost u zapošljavanju, u stipendiranju djece, u zapošljavanju djece kad završete svoje studije ili ne znam, da ne nabrajam još dalje primjer. Znači, da li vi smatrate da je Haški tribunal ispunio tu svoju zadaću i poslao poruku da se zločin ipak ne isplati? Hvala, Mirsade. Ko od panelista želi prvi odgovoriti, osvrnuti se na ova dosadašnja 3 pitanja? Gorane, vi? Hvala, ja bih se osvrdio samo na ovo da li se zločin isplati. Ja ne mislim da postoji pravda na svijetu, odmah da vam kažem. Ne postoji pravda na svijetu. Ne postoji pravda koja bi bila ekvivalent ubijenom djetetu, majci koja tuguje, ljudima koji su patili u logorima. Takav sud nije izmišljen, takva kazna nije izmišljena. Međutim, kada ne bismo imali ni ovo što imamo ovako nesavršeno, počinitelji bi zauvijek likovali na svojim nevinim žrtvama. Ono što sam rekao u svom izlaganju i dalje stojim. Smatram da mi trebamo ići naprijed. Haški tribunal je završio svoju epizodu u međunarodnom sudovanju. To što smo mi imali nesreću da se od nas počne, to je tako. Dogodilo se u tom vremenskom periodu. Ja sam siguran i apeliram ovim putem i mislim da je to jedna velika poruka. Da Ujedinjeni narodi i svi oni koji će u budućnosti stvarati sudove kao što je Haški tribunal za neka druga područja, nadam se da više nikad neće za bivšu Jugoslaviju, da iskoriste i da budu kritični prema svome radu. Dakle, da uzmu i ono što je najbolje i da budu kritični prema onome što je najlošije. Ja ne mislim da se isplati zločin u smislu da sam ja bio zločinac i da sam i da i sad imam 1.000.000 maraka. Ja svoj san i poštenje i ljudskost ne bih mijenjao za to. Možda se on isplatio u ekonomskom smislu, ali zato mislim da mi kao društvo trebamo učiniti napore da ljudi koji su počinili zločine budu zločinci, a ne da budu heroji. I da svi zajedno trebamo biti iskreni prema sebi. Jer ja se slažem, Srebrenica je
stravičan zločin prema pripadnicima bošnjačkog naroda. Ali ono što je se dogodilo u Srebrenici nije model što je se dogodilo u cijeloj Bosni i Hercegovini. Mene su iz moje rođene kuće nisu istjerali Srbi, ni ljudi koji su počinili zločine u Srebrenicu. Istjerali su me Bošnjaci, pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine. Da li bih ja zbog toga trebao mrziti svakog muslimana? Nažalost, to se i na sreću nije dogodilo. Ja živim u Sarajevu koji ima 95% muslimana i ne smeta mi što ima 100 džamija, zato što ljude gledam kao ljude. Mislim da bismo trebali doći do toga da za promjenu gledamo ljude kao ljude, a ne kao pripadnice etničkih zajednica, jer nas to jednostavno onemogućava da vidimo širu sliku, a to je da samo počinjenje zločina je kraj ljudskosti, kraj našeg bivstvovanja kao čovjeka. Nema za mene, po meni, materijalne kompenzacije koja može ispraviti to što sam učinio u tom biću. Nažalost, mi kao društvo nismo podigli svoju svijest. Mi smo i dalje Srbi, Hrvati, Bošnjaci i ostali i na to gledamo tako. Ja sam samo mogao biti žrtva, vi niste mogli biti žrtve. Mi se moramo, nadam se, kad tad malo izdići iznad toga i na sve nas promatrati kao ljudska bića. Hvala, Goran. Po mom mišljenju MKSJ je ispunio svoj glavni zadatak. Ne znam da li je upravo to bila njegova glavna svrha da poruči drugima da se zločine isplati. Mislim da je ipak njegov glavni zadatak bio da se osobe koje su odgovorne za ono što se desilo u bivšoj Jugoslaviji privedene pred lice pravde. Ja sam i na početku svog izlaganja rekao da su očekivanja od MKSJ bila veoma visoka i u određenoj mjeri i nerazumna. Mi smo danas čuli dosta o potrebi da se osigura pravda za sve žrtve. Ja sam naravno uvijek za to, ali to nije realno. To se ne može realno očekivati od Međunarodnog tribunala. Da može postići taj cilj za svaku pojedinačnu žrtvu ovih stravičnih zločina. Upravo zbog toga postoji jedan stepen nezadovoljstva u vezi sa radom MKSJ, ali nema sumnje da je uspostavljanjem MKSJ upravo označio početak prestanka politike nekažnjivosti. Da nije bilo MKSJ, mislim da ne bi nakon toga bile uspostavljene ni ovi drugi međunarodni sudovi za zločine u drugim dijelovima svijeta. Kao što je kolega rekao, kolega Goran, ja se apsolutno slažem s vama, nema nikakve kompenzacije, materijalne kompenzacije koja može da na neki način opravda ono što je urađeno i također nikada sudovi neće uspjeti da postignu taj apsolutni cilj. Upravo zbog toga mješavina različitih elemenata i mehanizama je potrebna kako bi se preokrenula nova stranica i kako bi se posvetili budućnosti. I još jedno pitanje vezano za arhive. Da, odluka je donesena i veoma je jasno izražena u rezoluciji Vijeća sigurnosti da će, kako sam već objasnio, postojati ovaj mehanizam sa dvije različite grane. Je jako važno sa stanovišta žrtve, jer je činjenica da mnogi koji su i odslužili tu kaznu su povratkom u našu društvenu zajednicu itekako rehabilitovani u mnogim aspektima, jel? Pa čak možda i ovom materijalnom, financijskom, što je zastrašujuće. Ne postoji ni jedan visoki dužnosnik u ovoj zemlji koji nije primio sa najvišim počastima presuđenike za ratni zločin. Svugdje u civiliziranom svijetu su ti ljudi prezreni, odbačeni. Ne na način da se oni ne mogu više socijalizirati i vratiti nakon pokajanja odslužene kazne, ali sigurno ne na način da se ponovo kandidiraju na političkim izborima i budu vijećnici ili oni u opštinskim klupima, kao što se sad dogodilo na ovim izborima. I tu vidim prostor gdje udruženja žrtava, bez obzira na svoju etničku pripadnost, bi morali djelovati zajedno. Mislim da je to u interesu svih nas. Znači da onaj koji je počinio ratni zločin ne može više u ovoj zemlji obnašati bilo kakvu političku ili inokosnu funkciju. A to u izbornom zakonu našem, nažalost, nije pravilo. To su stvari koje vam postavljaju onda pitanje, pa gdje je tu pravda?
Pravda jeste, slažem se sa Goranom, kosmička i razlika između pravnika i umjetnika, što mi vjerujemo u tu pravdu kosmičku. Ona vam se vrati kad tad na metafizičkom planu, ali pravdu ne smijemo izgubiti. Ljudi koji izgube osjećaj za pravdu, koji izgube osjećaj za onoga drugog, su ljudi koji su odustali od života. Hvala Bogu, vi još niste odustali od života. Hvala, Dino. Samo kratko da se Nidžara osvrne, ako može, na ovo pitanje koje se ticalo medija, pa da damo priliku za još nekoliko pitanja prije kraja. Ja se izvinjala, ja se ne bi baš na to pitanje osvrnula, pogotovo jer ja vjerujem da gospođa Kada zna da ja jesam novinarka koja je istraživala, a ja sam novinarka koja zna da organizacije koje radi sa žrtvama ovdje vrlo često ne čitaju ono što naši mediji ovdje objavljuju ili čitaju samo onaj dio koji se njima, da tako kažem, sviđa ili ne sviđa ponekada. Ono što sam htjela je osvrnuti se na ovo da li je Haag ispunio naše očekivanje. Haag nije ispunio naše očekivanje. Mi smo imali jako velika očekivanja od Haaga, mi smo čekali pravdu. I naravno da smo to čekali jer smo preživjeli strašne stvari i apsolutno to nije bilo ni malo ni puno, to je bilo jedino normalno što smo mogli čekati. Haag nije ispunio moje očekivanja u smislu pravosudnom vjerovatno jeste. Vrlo je bitno da Haag postoji, vrlo je bitno šta su radili, vrlo je bitno presude koje su donijeli, međutim nisu iskomunicirali to sa javnošću u ovoj zemlji. I zato nadovezala bi se na ovo što je Dino rekao. Poražavajuće je da imamo zakone koji dozvoljavaju ljudima koji su osuđeni za ratne zločine da se kandiduju. Meni je još bolnije da imamo ljude u ovoj zemlji koji daju glasove tim ljudima. I tu mislim da je izgubljena ta poruka iz Haaga. Haag nije prenio poruku da su ti ljudi u ovoj zemlji osuđeni za najstrašnije moguće zločine koje možemo zamisliti. To su ubice. Ove godine je nekoliko stotina i hiljada ljudi širom Bosne i Hercegovine svoje glasove dalo ubicama. I oni će sada obnašati razne funkcije na nivou općina. Isto tako, to nije samo slučaj, ja moram reći, to nije samo slučaj u Republici Srpskoj i nije samo slučaj sa tribunalom. Iste takve greške rade domaći sudovi koji isto tako nisu otvoreni prema medijima i naravno to sve vrlo lijepo prihvataju domaći političari, pa onda osobi koja je, odnosno grupi osoba koje su optužene za ratne zločine, konkretno političari na kantonu Sarajevo odluče davati materijalnu pomoć da bi se oni branili na sudu BiH. To je strašno. Ja nisam čula da su reagovali udruženja žrtava na to, čula sam da su reagovali mediji, međutim udruženja se nisu osvrnula na to, a to je strašno. Jer i ta osoba je optužena i moramo apsolutno očekivati da svi budu jednaki. Pa ali moramo očekivati da sudovi iskomuniciraju tu poruku kako bi ljudi shvatili šta je to tamo zaključeno. Hvala. Imamo jedno javljanje ovdje u prvom redu, zatim gospodin Dukić s ove strane i još jedno javljanje. Možete, izvolite. Ja sam Srebrenica Šačir, predsjednik Saveza u Bosni i Hercegovini. Ja ću se osvrnuti, odnosno postaviti 3 pitanja. Kad se radi o Haškom tribunalu, ja mislim da je on u velikoj mjeri opravdao svoje postojanje i da nije bilo njega, mi ne bismo imali ovu situaciju kakvu danas ima. Međutim, ja postavljam pitanje i sebi i vama, svima i gospodi iz Haškog tribunala, kako osigurati one činjenice koje su utvrđene Haškim tribunalom i istinu koja je dokazana tamo, kako osigurati da je svi u Bosni i Hercegovini prihvate. Jer imamo dokaze da se očito ne prihvata jedna. Dokle god to ne bude, onda ja ne vidim neku, zato postavljam to pitanje. I drugo pitanje koje bi postavio, ovdje se govori o individualnoj, personalnoj ili kolektivnoj odgovornosti. Ja se moram ovdje nadovezati, jer vidio sam mnogo primjera u prošlosti, da mi nismo daleko makli od 2005. 2006. pa do 2012. i tako dalje, i ko zna kad ćemo više dalje otići. Recimo, imamo čovjeka koji je počinio ratni zločin, on ima ime i prezime, ali se on slavi u svakom svom etnosu, dočekiva se kao heroj, daju mu se novci i šta ja znam, i ponovo se za njega glasa kad dođe na izborima. Kad ova gospođa Ahmetović, novinarka, kaže oni su gori koji ga postavljaju, koji mu to omogućavaju, a to onda više prelazi individualnu odgovornost. Jer pazite, kako do
dopustiti glasati ljudima koji su počinili ratni zločin. Mi glasamo za njih da oni to ponovo rade ili eventualno u nekoj budućnosti. Prema tome ja svakako moram da dobijem odgovore na ta pitanja. I imam još jedno treće. Haški sud će se brzo zatvoriti. Znamo, 2014. i tako dalje. Šta će biti poslije? Šta će biti sa žrtvama? Vidite, ja sam neki dan gospodinu Bramercu odgovorio, on je spomenuo protokol o saradnji Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Dokle god mi žrtve smo protiv tog protokola, ja sam njemu objasnio da dokle god se u taj protokol ne ugrade mehanizmi koji će osigurati da su zločinci koji su napravili zločin na teritoriji Bosne i Hercegovine, oni se moraju procesuirati u Bosni i Hercegovini iako su građani Republike i Srbije i Bosne i Hercegovine. I dalje, mi time, ja se bojim, da potpisivanjem bez takvih mehanizama da ćemo dati mandat Republici Srbiji i njenom pravosuđu da hapsi Bošnjake i Hrvate u Bosni i Hercegovini. Hvala. Hvala vam najljepša, gospodin Dukić i gospođa u drugom redu. Poslije toga. Hvala. Ja ću ipak ovdje ustati, ja se izvinjavam što ustajem, a ustajem iz jednog drugog poštovanja i prvo da gospođi kažem ovdje da ne dira Drugi svjetski rat i da ne poredi Srbe sa Hitlerom i tamo nekakvu plavu krv. Prvo, ja potičem iz jedne partizanske porodice, a stric mi je bio narodni heroj među 22 biste koje su bile u Bosanskom Petrovcu. Nažalost, danas ne postoje. Gospođo, ja te molim, otac mi je spomenčar i nema ni krstova, ni mezarja, ni ostalog. I nemoj da vrijeđaš ovdje i da pominješ Hitlera i Srbe. Ovdje je bio tragičan sukob i odgovarat će oni koji su počinili zločin. Ali ne možete vi da kažete Drugi svjetski rat. Dobro se zna gdje ste bili vi, a gdje su bili Srbi. A ako ćemo pričati o zločinima, onda ćete pomenuti Aliju Izetbegovića i ostale koji su, zna se gdje su bili. Hvala. Gospođa u drugom redu, ne malo prije već podigla ruku. Ja sam Nura Begović, dolazim iz Udruženja građana žene Srebrenice, inače sam žena iz Srebrenice. Ja bih zamolila pod broj 1 prvo moderatore, to jeste vas koji vodite ovo, da zaista svaku postavljenu pitanje kontra temi ove konferencije prekinite. I da vodite računa da dobijemo bar svi po jedan put da pitamo, a ne u krug ovako. Moje pitanje jako me zainteresovala jako zainteresovano ovo izlaganje i čuli smo ovdje jednu novost, znači ovaj mehanizam koji je ovdje gospodin sekretar rekao da je jako značajan datum, to jeste 1. juli 2013. Da nam malo više o tome pojasnite, rad tog mehanizma, gdje će biti sjedište, znamo poslije tu jest ukidanje Haškog tribunala, gdje će biti sjedište, mislim da je još jedno pitanje upućeno na tome, pa bi malo više volili o tome da se govori, a ne ovako da ovdje nekakve provokacije slušamo. Nas to jako interesuje, jer mnoge mi smo ovdje žrtve koje nismo još pronašli posmrtne ostatke svojih najmiliji i nema pravde za zločince i želimo dalje da radi ovaj mehanizam, šta će raditi, da li će biti izmjene u zakonu rad mehanizma ili će nastaviti rad Haškog tribunala, kakva saradnja sa lokalnim sudovima, šta će tu sve biti, malo bi više volili da se malo govori o tome. Hvala vam najljepša. Još posljednje pitanje u ovom panelu, nažalost, pošto smo stvarno približavamo se kraju, gospodin Mirsad Tokača koji se javio na početku, a zatim jedan kratak osvrt od panelista. Vrlo kratko. Ne bih želio da se ovaj skup završi ignorisanjem jednog esencijalnog pitanja koje je pokrenuo gospodin Bulić. A za to što je on rekao, mi smo svi ovdje gluhi. Tiče se korištenja dijela dokumentacije, odnosno dijela iskaza vezanih za zaštićene svjedoke. Ja bih molio ljude iz tribunala da umjesto nekih ispraznih rasprava koje se vrlo često znaju voditi, ovo što je gospodin Bulić rekao uzmu krajnje ozbiljno, jer će time, ne riješimo li to pitanje, cijelo nasljeđe biti dovedeno u pitanje.
Korištenje dokumentacije je esencijalno za sve nas. Za tužioce, ali i za širu javnost. Ja bih zamolio da gospodin Bulić kaže šta tužilaštvo želi poduzeti po ovom pitanju. Gospodine Buliću, hoćemo možda da krenemo od vas. Jedan kratak osvrt od svih panelista na ova pitanja. Ja naravno nisam detaljisao u vezi sa ovim problemom, ali ni sada neću moći detaljisati. Uglavnom u praksi tužioci imaju zaista ozbiljne probleme sa tim. Mi kada tražimo od Haškog tribunala promjenu mjera zaštite za određenu osobu koja je svjedočila pod mjerama zaštite, mi redovno dobijamo negativne odgovore iz prostog razloga jer ta osoba se nije prihvatila da se njen identitet otkrije sudu, tužilaštvu i odbrani u konkretnom predmetu. Pa taman da se radi o ključnom svjedoku za određeni događaj, izostankom unakrsnog ispitivanja te osobe, taj dokaz nije dokaz na kome se može zasnovati sudska presuda. Prema tome, ovo je vrlo ozbiljan problem, a također i onaj problem uz ovaj ide zapisi suda sa zatvorenih sjednica. Mi na neki posredan način saznajemo od lica koja su svjedočila. Kaže, pa ja sam o tome govorio u Hagu da je to i to lice, kaže, ona je učestvovala u izvršenju krivičnog djela. Dakle, i to mora biti dopušteno tužiocima da imaju pristup i tim zapisima sa zatvorenih sjednica. Naravno, u određenim situacijama može to biti zabrana, ali da po pravilu da imaju tužioci pristup takvim zapisima. Hvala vam najljepše. Gospodine Petrov, da li vi hoćete još nešto da dodate na... Da počnemo od posljednjeg pitanja o mehanizmu. Potvrdio bih da će mehanizam imati dva sjedišta, da tako kažem, dva ogranka. Jedan u Aruši za tribunal za Ruandu, a drugi u Hagu za tribunal za bivšu Jugoslaviju. Ovaj za Ruandu je već počeo s radom 1. jula 2012. Ogranak za Haški tribunal za bivšu Jugoslaviju počinje s radom 1. jula 2013. Funkcije koje sam ranije spomenuo, ne bih se sad ponavljao, mislim da je bitno podvući u ovom trenutku da nakon zatvaranja tribunala će postojati tijelo, mehanizam koji će omogućiti pristup arhivama MKSJ, dokazima MKSJ, dokumentima koji se mogu pokazati potrebnim i zapravo cjelokupnim spisima predmeta. Zahtjevi za pomoć upućivat će se tom tijelu i to tijelo će postupati po takvim zahtjevima. Drugim riječima, ovo je odgovor Vijeća sigurnosti na potrebu nastavka aktivnosti na međunarodnom gonjenju. Potrebno je da ostane nešto iza tribunala što će nastaviti njegove aktivnosti. To ne znači da će to biti sasvim dovoljno za suočavanje s prošlošću, kao što smo čuli i od drugih danas. Sudski dio je samo jedan element cjelokupnog procesa i mislim da se sve svodi na pitanje vlasništva. Pitanje ko ima vlasništvo nad tim procesom. I to ste vi. To pripada vama. Ne može MKSJ ili budući mehanizam uraditi nešto umjesto Bosne i Hercegovine. Postoji jedan ograničeni posao koji se može završiti u tribunalu. Vrlo dobro pitanje je pokrenuto o tome kako utvrditi da činjenice koje je utvrdio tribunal budu prihvaćene u Bosni i Hercegovini. To je ono o čemu govorim. Naravno da je tribunal mogao raditi bolje i naravno da snosimo dio krivice što nismo dovoljno iskomunicirali naše presude i činjenice utvrđene u tribunalu. Međutim, na kraju krajeva
kao odgovor na ovo konkretno pitanje kako osigurati da ljudi u Bosni i Hercegovini prihvate činjenice koje je tribunal utvrdio, mislim da je to nešto što se ne može očekivati ni od jednog tribunala. Dakle, ne može ni jedan sud to ishoditi. Vrlo kratko samo oko toga kako osigurati da ljudi poštuju pravosnažne presude. Mi moramo biti svjesni da suđenje za ratne zločine nisu samo neka suđenja. Ne radi se tu o tome da je neko nekome razbio šofer šajbu na autu pa prihvaćamo ili ne prihvaćamo. Suđenja za ratne zločine imaju svoj puno širi kontekst i ona su takva kakva jesu. Jedan srednjovjekovni mislilac je o tome kako ljudi mogu se natjerati da budu dobri rekao: ljude treba prisiliti da čine ono što ne čine ako je to dobro za njih i za društvo, a vremenom će oni shvatiti da to trebaju raditi, činit će to dobro. Mi znate i sami da smo imali niz pokušaja da u Bosni i Hercegovini zakonski reguliramo negiranje genocida, zločina, ne znam već kako su se zvali ti zakoni. Ja osobno mislim da u ovom trenutku, pošto mi očigledno kao ljudska bića koja žive u Bosni i Hercegovini nismo na tolikom stepenu razvoja da možemo prihvatiti da su sudovi i kada sude nama i našima u pravu, nego samo kada sude onima i njihovima, ja i vidim jedini način da kroz zakonske propise, da li kroz poseban zakon ili kroz krivični zakon, mi u krivičnom zakonu imamo nekakve kaznena djela koja su slična tome, recimo neprovođenje pravosnažne sudske presude, ometanja rada Haškog tribunala ili neke slične djela, zakonodavac bi u Bosni i Hercegovini sigurno mogao unijeti djelo koje bi onemogućilo da se pravosnažne sudske presude dovode u pitanje. Hvala. Hvala vama. Da li još neko nešto? Ukoliko nemamo javljanja panelista, ja bih vam se zahvalila na ovome danas, a vas, u stvari sve nas, pozvala na ručak koji je ovdje u fojeu. Nastavljamo sa radom u 14:30. Hvala vam.